Stop Junta, building better Africa. Ndiye mukhulupirira kuti munthu wapasi oyenda amayiona ndege mwama ikutulutsa timataya ikupanga zimene kuiona wapasiyo, kapena is it factual kapena myth? Koma ziliko lero yayi umutu nimene zikukhalira ku inquiry ya ndege ija ti mene wafotokozera wa ame uyo amene akuti patsikulo nyengo sinali bwino ndipo oyenda wapasi kuti akwanise kuona kumene amapita kutsogolo panali povutirako, angakhale wamagalimoto amene kuyenda makamaka mbali imene yakuchikangawayi pali msewu ndithu umene uli watala unadusa ku nkhalango imene ndeno odusira kumene kuku amavutika ndithu kuti akwanise kudziwa kumene akupita kuti akuponda pati. Ndeno mukufuna kunditsikimizira kuti amene akuyenda wapasiwa kukanika ndithu kuona chitsogolo, mukatiluze onena kuti amakwanisa kuiona ndege yokutulusa mateyala mwambamo ngati amakanika kuona utsogolo wake. Mufuna kuti tikhulupirire kuti yayi ndegeyo amakwanisa ndithu kuiona? Awa ndi ena mwa mafunso amene ali kumeneko, ndipo mkuluhinso wadzafotokozanso nena kuti moti tsiku la lero lino tili pano kukambirana nkhani imeneyi chifukwa cha bodza la wina wake kwawoko atafatsa kudekha, anaona kuti yayi ine Amalawi ndi abwitire bodza, ndi apatulire bodza ili, ndipo bodzalo anapatula kuti yayi ndegero mnalima chaka ena ake analowa mmenemo, ya ena ake anayikoka ndegeyo anayikola ndikuyikoka kugwetsa pasi ena zimene zimene zikupangisa kuti misonkho ya boma pakali pano iwonongedwe nkhani yake kamba kabodza. Izi ndizija zimene ankalankhula gulu la achina Muntanyiwa, gulu la Bakili Muluzi amalankhula zinthu ngati zimenezi. Ndiye lero zimene amalankhula zija zayambano kubweresanso mafunso ena. Kodi inuyo mukutipo chani? Taonerani video yonseyi kuti mukwanitse kukhala ndi ndemanga yokwanira yokhudzana nkhani, mukuthe kukhala ndi point yomveka bwino ya nkhani imeneyi, chifukwa apa lokonanenso amene ndikumvera ndikuonera nkhaniyi ndachitanso jenkha kuti ngati oyenda wapasiwo amakanika kuona, oyenda pagalimoto amakanika kuona chitsogolo, mawayi pali nawo akuyenera kuyasa malights, koma uli masana nanga oyenda wapasiwo angakwanise kuona kuuluka kwa ndege kuti ndege kuuluka iyo ili apoyo chonsecho akukanika kuona chitsogolo chake. Tamverani ndikuonera nkhani yonseyi kuti tiyende limodzi. Nkhani zokhuzana ndi possibility ya hijacking, ndi inuyo mkuyankha kwanu munadzanena kuti zimenezo sizikanatheka. Ndimafuna kuti mungofotokoza chifukwa chani mmaganiza kuti zimenezo sizikanatheka. Pali security ya Malawi the owners of the aircraft achita screen mumene munga amachanga bisale moja taona monamo ndi Sambalopa is the senior pilot of a rank of a colonel. In terms of security ngati sitingamdalira amene njo tidalira ndani. Okay, Selemani is the rank of a major. Ngati sitingadalire major wa company yake of troops ndio tidalira ndani. Aidin major ali ndi anthu ake sizingatheke zimenezo, ndiye auluke kuchokera ku base ukafika kuti kuchileka. Kuchileka kuli security ya polisi kuchileka boss alipo pembeni pa jambi mbili, unless security pali slackness pa polisi achilekapo pa aerodrome paja mwina kapena hijack ya adusa, but otherwise
inu akalekale mkumbukira kuti ma hijackers anabwera pachani pachileka iti ndipo anathana nawo ndaya Malawi Army. So it's just an example. Unless kapena kuti within the VIP protocol we know what we do, but the lower protocols take. And don't even think. Next question. Mulanje North na dzafusapo funso lokhuzana ndi kuti zimene zimachitika pa tsiku limeneli zikukhala ngati kuti zinali zodabwitsa kuti ndege itafika pa point nansa communication sinafike ku control tower komanso ndege imazungulira imapanga circulate zimene amaona ngati kuti zinali zodabwitsa anthu ambiri Malawi muno of course amaona ngati kuti zinali zodabwitsa komanso kuti mauluka pafupi kwambiri mwina as low as 200 feet zimene zozo zinali zodabwitsa and kunena kuti no landing gear inadzatuluka malo onena kuti sanafike ku destination imene amapita zinali ngati zinthu zodabwitsa. Ndimafuna kuti inuyo mutipatse expert opinion kunena kuti no zimene zizi maganizo mwanu mukuona kuti zimachitika chifukwa chani. Ngati bad weather inali kuchikangawa kuti panafika point inaje anthu amalephera kuyenda chitsogolo I think zinafika pompo ndipo so mwina kunafika kuti ena just cancelled sinona kuti ndana amene achitika but ndiye mukhulupira kuti munthu wapasi oyenda amayiona ndege mwama ikutulusa timataya ikupanga zimene kuiona wapasiyo kapena is it factual kapena myth? No, ngati nkhani ya landing gear yo ndizoti no zikukhangati zili mu BFU report kuti pamene magwa ndegeyi inali itatulutsa landing gear komanso kuti mauluka pafupi ndi zinthu zoti ngakhale commission of inquiry yakalija inafotokozapo ndiye tikungofuna tidziwe zoti mazungulira ndege ija BFU report inapangaso record ndiye timafuna tidziwe kuti inuyo ngati expert mukuona kuti zimene izizi zimachitika chifukwa chani. Ndikupenda ndafotokoza kale kuti this is strange, this is not normal, because normal flights samapanga zimenezi izizi something for about koma ngani yaikulu ni kuti one tikuona kuti weather is involved. Weather sitingaiponyo ayi weather ndiyoti yachikhalire maripoti onse muva mu weather and mukafika pa ground mukafusa anthu kandi pachikangawapo ka around that area ku chakumzuzu akuza kuti sinali bwino ndiye kuti weather sinali bwino for flying in this particular case and sinali bwino chifukwa choti the end result ndi disaster imetu chifukwa chachitiri muno chifukwa zinthu sizinathe bwino ndiye tifuna timvetse bwino kuti chidachitika nchiyani tikukatolapo vuto ndiyakuti ena akuonjezapo mangwere opanda ntchito amene satithandiza inaima pamodzi sikelikoptatu ndi ndege ndiye singaime pamodzi analowa mmene iwe palibe amalowa mmenemo ili alowa wakwera bwanji mmene mukuti kafike mmenemo watulukamo iwe amene angatuluke ndege yachesiyi ndifanya nimachita emphasize mission ready aircraft. I'll give an example.
ku helicopter kuja, not ku helicopter, ku battalion ya my example